Khapangni takhuk tei bukhuk, phaidi chwng tabuk thik Baijalbari, oro o phai sokphaijak Baijalbari hati o, phaidi chwng puila oroni Omor Sagar rok bai chwng kok kwrwngwi nainai, dogano phungni jora o cha nung phainai rok bai chwng malai thangwi bai, ang belai tongthotok tangwi hwnkhe borokni, chwng borokni khukni kokno kisa manani, ani cameraman yang phaidi. Acha, dadu, nwng mo taklaini ADC chongmari o sabono bisi hamjakuk? Abo ang tang sakhe tei tang. Nini hamjakma sabo? Mothano hamjakha. Mothano? Acha. Do bo Mothano hamjakgo yang swnai gana. Abo khlaiya, abo wngya. Acha. Nwng sabono hamjak sakha de? Motha. Acha. Nwng sabono hamjak? Tei salai nang ye, Motha sara tei kebo. Acha. Do, nana nwng sabono hamjak? Chini amchaio ba jotono Mothano hamjak ta. Motha. Nwng yong? Motha. Mothano hamjak yong. Acha do. Chini ba bwkha kha kha di ongko no Maharaj no Pradyot Kishore no chwng hamjak tongo agini hoite no do. Bo nokhor phaikhe no chwng bono kwbaklai taklai o. Phai sokphaikha chini wngkha hani bubagra hwna. Aboni ang mukti kwlaio. Abo kisana pasana kok sawi lama kasolaimani khub chaya. Amtwiya da? Do, do. Kaisa chwng khna mankha, yango himdi yango chwng nalaini tabuk. Chwng yang side o thang nalaina. Bwrwi, nwng taklaini ADC chongmani sabno hamjakgo? Mrwkhe sadi, mrwkhe sadi. Sabno hamjak? Kwrwi ma chisa. Oh, phaidi, bo saimaliya. Oh, yango thangsa phaidi, phaidi. Yang phaidi, ang cameraman. Sagra de nwng le taklai ADC chongmari o, sabono bisi hamjakgo? Na, nini ja tongmani, tei nini ja hamjakmani, khoroksa khoroksa hamjakma tongo na. Tabuk romdi nini oro bai mwnai dara tongkha. Tei bo dara, bo mwnai bisi nono maya khai kok ba, bo bisi nwng hamjak kok, abo to kaisa nini hamjakma tongnai. Acha, acha. Bo haino, haino bo Tipra Mothano hamjakgo. Tei chwng yango tei baki nai lekranai. Yango. Acha, dara, nwng ibar je TTAADC chongmari, o chongmari o nwng bisi bak hamjakmani sabono? Ang khai to Tipra Motha no. Tipra Motha. Tiprasa ba. Acha do. Chwng khna mankha. Do. Phaidi khe chwng yango thang nai lekhanai. Phaikhe de, dara phaikhe de kisa. Chwng yango phano sanai nai langnai. Acha, taklaini TTAADC chongmari, o chongmari nwng sabno bisi hamjakgo? Motha. Acha do, bo Tipra Motha. Phaidi chwng yango tai nai lekhanai yang dogan baki tongnai rokno. Chwng tabuk thik Baijalbari ni thik National Highway lama o chwng baksaijak. Phaikha de, yang kisa phaikha de. Nwng bai kok kisa salaikha na. Acha, taklaini TTAADC chongmari o nwng sabono bisi hamjak? Ang to ekjon kormochari. Oh, acha, kormochari. To acha nono swngliya hwnkhe. Tang hwnkhe public swngjak, public ni react nango. Acha, nwng sabono hamjak bisi? Taklai ADC chongmari o sabono bisi hamjak? Oh, nwng to Tipra Motha no hamjak. Tipra Motha. Acha, chwng khna mankha. Phaidi nono naigrana sabo nwng hamjak? Tabuk bortomano je nukmani to Tipra Motha no. Tipra Motha. Acha. Beshirbhag Tipra Motha. Acha. Dada nwng le sabno hamjak sagra do? Acha, je bui hamjakmani. Acha do. Bo hwnkhe saimankha chwng. Phaidi. Chwng saimankha. Oro chwng saimankha, tamoni hwnkhe beshirbhag Tipra Motha no hamjaknai kwbang, je 12 Ramchandraghat, je constituency. O constituency o Tipra Motha no hamjago borok, lukurok. Obo hai khe chwng saimankha, lukurokni jara chwng react namani. Kaitorni choyakari chini Kok TV Kokborokni koktwma, hambai. Khapangni tabuk tei bukhuk, ang tabuk phai sokphaijak thik 12 Ramchandraghat. Oro agi TTAADC haphango batainai Tipra Mothani wngwi borom gwnang Suhel Debbarma. Bini o constituency 12 Ramchandraghat. Oro tabuk 2026 ni je chongmari, TTAADC ni je batainai hinwi bubagrani chongwi rohorjak candidate borom gwnang James Debbarma. Bo bai chwng kok sanani bagwi, kok rwna bagwi chwng tini chini Kok TV Kokborok News koktwma bo bai kwrwngna bagwi phaimani. Bini o je 12 Ramchandraghat constituency o bwswk lukurok bono respond ri tong, lukurok bai malaiwi bwswk lukurokni kokthai kaham man ba lukurok bwswk hamjagwi tong. Obo hairokno chwng nailainai, o kokrokno di chwng yang Bubagrani chongjak candidate Tipra Mothani borok gwnang James Debbarma bai chwng kok kwrwngnai. Naitongdi Choyakari chini Kok TV. Song phaidi hwnkhe 12 Ramchandraghat constituency ni Bubagrani chongwi rohorjak candidate, takhwlai Tipra Motha ni wngwi oro batainai borok gwnang James Debbarma, oro bo batainai BJP ni candidate David Debbarma, bo bai oro bo bataina digi thangwi tongo TTAADC taklaini chongmari. Hwnkhe taklaini je chongmari ni lukurok bai malaiwi himlaiwi lukurokni response bwswk jotoi phaikha sir, abo khe sakha rwdi. Belai belai khe hambai nongni news channel no tei naitongnai rangchakni mari kiching songno hambai. Chwng right from the day one chwng ground o phai samung khaimani belai khe positive response. In fact, je expectation aboni sai phano teibo bara khaiwi support mankha, hamjakmung mankha, tai lukurok chini gana o phai bachamani chwng nukha hai se. Ang kunu dino expect khaimani ya je amswk khe lukurokni hamjakma chwng manani hwnwi. I think lukurokni bwkhao swrai swrai tei kunu confuse keboni kwrwi. Bwskangni salo Maharajni netritwe tai waisa TTAADC o Tipra Mothano hapang swnamnani bagwi kha chongjak hai se. Tabuk lukurokni naharmung ba lukurokni uansukmung bobo hai je uansuk tongmani nwng oborokno bwswk rok sika je thangnai je 2021 bisi o je TTAADC o je Bubagrani office chongjak je EM Suhel Debbarma je aphuru candidate wngwi je bo kwplai wngwi thangmani, tabuk sa jora twi. Tabuk oboni yagulo je phaiwi je samung humungni bagwi lukurok bai abo lukurok kunu mane demand to tong lukurokni, chwngno mo hai khaidi, idai khaidi, abo hai rok kunu demand to tong. Na, lukurokni to always no demand tongnai no. Every BC, every para o lukurok better life nango. Sorok kaham nango, twi kaham nango, education rokni bagwi support nango hai se. Hwnkhe abo chwng je mansak TTAADC hapangni bisingtwi chwng khlaino tongo. Honorable Executive Member chini Suhel sir, bobo je bini khlaijaknai tongmani bwkha bai samungno khlaikha. Tai khlaima pore bo tai kisu pending tongkho, bo jeta abo ano share khaikha. And bwskangni salo chwng aborok implement khainai hai se. Tai lukurok to tini chwng fight khai tongmani tamoni bagwi ba? Land rights ni bagwi chwng fight khai tongo. Chwng fight khai tongmani tini Roman script ni bagwi fight khai tongo. Chwng fight khai tongmani TTAADC no teibo phan bok sinwi bwskangni salo Tripura rajyo o Tiprasa rokni bagwi teibo hamkrai wngnani bagwi no fight khai tongo. Kintu je BJP political party chini opponents o chwng bai bataiwi tongo, borok clear khaidi, Roman script ni bagwi lukurokni bagwi borok kok se saya. Ar borokni honorable MDC rok tini sai tongo 200 bosor andolon khaibo Roman script kunu dino success wngya. Honorable Chief Minister, the most highest post o achukjak tongo Songbidan ni state o. Bo tini sai tongo Roman script no jeswk phano norok andolon khaidi abo kunu dino chwng gosi nai manya. Tini Honorable Chief Minister ba BJP ni slogan tongo Sabka Saath Sabka Vikas. Sabka Saath Sabka Vikas o 14 lakh Tiprasa khe khopjakya diba? Tini 142 crore India o populations tongo. Out of 142 crore o 14 lakh Tiprasa khe khopjakliya? Punjab o jodi Punjabi rok swinani odhikar tongo hinkhe, Gujarat o jodi Gujarati rok bongni own script swinani borok mano hinkhe sujuk, why not Tiprasa? And Tiprasa no karwi Sabka Saath Sabka Vikas nungo hinkhe BJP rok vote ta sandi. And BJP rok vote no sanwi tongo tini lukurokni thani thangwi hinkhe land rights ni bagwi tangwi kok tisaya, Roman script ni bagwi tangwi kok tisaya, chini Tiprasa Accord ni bagwi tamo kok tisaya, Citizenship Amendment Bill no pass khai Citizenship Amendment Act wngkha. Tin dik diye Bangladesh border chwng share khai tongo Tripura rajyo. 856 kilometer we are sharing the border with Bangladesh. Borok saimani da Bangladesh ni lokho lokho je influxes chini o rajyo o haiwi bwswk jora twi chwng tini songkologo wng thangkha. BJP ni je Tiprasa neta rok abo saimani diba? Why don't they speak? Tangwi borok obono kok saya. I think Borokni samung sudu matro rang ri lub phunugwi borokno simi painani nai tongmani chwng nukjago. Ar je political party o honorable minister cabinet ni bobo Tiprasani hamkrai montri si sai tongo, Tiprasa hamkrai montri khainani bagwi bono lukurok vote rwui pass khai hoka. Hamkrai montri wngmani pore se Tiprasani phikungno tok bukur hai khe khuknai. 10 minute bai Tipra Mothano ses khai rwnai. Abo hai je basa tini khoroksa Tiprasa hamkrai montri ni thani chwng expect khaimani ya. Hwnkhe bongni montri ni basa se omtwi wngkha, hwnkhe bongni kormi tamo wngnai? Jaga jaga violence khaiwi borokni proti nafarat bai khe borok teibo spread khaiman. That is all they were trying since from last starting day hai se. So people reject khaio obo hai politics no. People love the politics of love hai se. People love the politics of rights. People love the politics of sharing each other thoughts. Hingkhe o je wansukmung rokno twi no tini chwng agogwi tongo. And norok nuknai in the days to come. Bororok nasingwi tongo 12 April buphuru haino land rights riyarokni birud vote rwnani, Roman script riyarokni birud vote rwnani, Tiprasano aswk je marginalize khaijak tongmani, bongni birudo vote rwna bagwi Tiprasarok nasingjak. And once again, Tripura ni history o this will be the first time ever that will create the history. Agi hingkha 18 ta seat 2000 sono IPFT ni amolo mankha. Same 18 seat tini 2021 o mankha. This time oboni record no swbaiwi lukurok bubagrano hamari kuplung khe rwnai hai se. Sir, tei kaisa paithago obono swngcharnai je nini 12 Ramchandraghat o jaga o je kisa se violence wngo, wngmani gari gura bo kholaimani, abo bahai khe na abo hai rokno nwng bo bahai sana muchung ba mwthangnani bagwi bo bahai step tongnai? Naini di violence wngkha abo belai khe lukurokni bagwi chaya. Chwng tini bororok wansugo, just couple of days swkangni kok. Tongmang chamang BJP ni je candidate bachanai, bini netritwe gunda bahini rokno twlangwi police proshasonno yago use khaiwi Tipra Mothani booth committee, booth office rokno swbaimani chwng nukha. Tipra Mothani warriors rokni gari rok bokhokmani chwng nukha. Tini rajnoitiko eba dophani samung khlai tini booth office swbaima bai nwng lukuni bwkhao hapmaya. Domki somki rwui lukurokni bwkhao hapmaya. Lukurokni bwkhao hapnani hingka hingkai lukurokni hamjakma mana nangnai. Hamjakma mana bagwi lukurokni proti din rat nobar watwi satungni time o nwng ma tongnai. Bongni dukhuni kokno ma sanai, bongni dabini kokno ma sanai. Kintu tini je rajnoitikni poribesh West Bengal hai rok khai tini Tripura rajyo o tubunani nai tongo. Gundugul srishti khai jebabe o jaga o violence tubuna nai tongo. I think bororok obono buji mankha, obo hai bai chwng kunu dino agok manya. Bubagrani hamjakmani je montro, bubagrani je kaisa tei kaisano chuba lainani, obo bai se chwng bwskangni salo agok mani hai se. No, mosa nosto, phungni jora nungwi malaimani. Belai belai khe hambai. Bosong chwng sai mankha je omo hai kheno tabuk je bwskangni TTAADC chongmari 12 tarigo hwnkhe no, 12 tarik April salo hwnkhe no obo hai chongmari kotor wngwi thangnai ADC. Khe tabuk naidi kwrwng kwrwng thaio bulai toklai wnglai. Obo hai rok bulai toklai wngma rokno mwthak di, obo hai rok chaya. Tangwi jodi no BJP no hamjak wngkhai BJP no oro vote mannai, Tipra Motha no hamjak khe Tipra Motha no oro vote mannai, CPM no oro hamjak khe CPM no oro vote mannai. IPFT no hamjak khe IPFT no vote mannai, phiya ba bulai tolai bai le vote man glak. Oboni bagwi no bulai tolai rok tang di, bulai tolai wngma chaya, tangwi hinkhe o je ADC constituency wise ba je kunu ADC area o je election batai tongnai rok joto nini Tiprasa mangno. Nini Tiprasani kami o nini Tiprasano vote bwsao, nini Tiprasa Tiprasano bulai jak tingo, hwnkhe nini Tiprasa Tiprasa bulai le tamo mannai? Oro bulai tolai wngkhe case tes wnglaikha hwnkhe ukil tukil aborok hwnkhe nini rang puisa borok manwi tongo. Hwnkhe obono uansugwi norok naidi, omo hai bulai tolai wngyawi kaham kwrwng khai janjani hamjam jaga janjani mari o vote rilaidi, vote rilawi ja kwplai wngmani, kwplai wngmani yagulo develop khailaidi, develop khainani uansuklaidi, obo chini naharmung, obo saino chini Kok TV Kobor News kothoma jotono kaisa haino hai phung kwchang jora norokno khulumung yapharo, hambai.